bwansu bw'umuguzi. Tengi ya mwanchi omurigere rwegeta seniki ya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusino kwegena waitu naritore ori abere ritorero kegma namono kwa abere go kwego kya asoko bwa kemerobero yonsi korwaga kietego ikachinse kiga ekerorere ritkoria Jumatatu kitariki 24 cy'umutenyi ogatano narimo omwaka w'ibeti 2024 Chingaki kiama kia UDA kereta kobage kwero bile kwene kenyere kobage gokora obochori bwabatenanari kurwase chinsemo ato kwarigani mwancho murigera tinyera ko batogusanga amonaye namanga to kwarigani to korendri tangani pite katonyore asenchera yobwenge Toto nara kaina tianda stomanya stand ya yere ana kupatika leo kanyoga surprise bad tisukuru ega bere ngatu ngereka bad sitikini ya ase finance Omusimamo onoro yoyo gati y'abasaye kore county ya Kisii kuganya richivu korwa somo women rep donya chinga kyatekeranita sebunge wakere kuri omuswada w'ekibesa kuja kuangalia zile taratibu ambazo zitatumika katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 Ijumaa hii. Tumekubaliana ya kwamba uchaguzi utakuwa kwa njia ya elektroniki. Ababwatani bekiama kya UDA kurwase county ya Kisii kwene kiemerobere mekiranu yobochori oburakorekana kitariki 25 oburakorekana senchira yekerero igo tutagete nga Nyasaye atarairo omuntu kiyo tuteme komokonya asoko monyonda okugwari gukwarange aigwa mario ganywe egera bwene asenge nchoka ntokwanya omuntu okwo komana kubanga abantu byo tulinjira sabuna abana siasa tumurire sanduku abamenyi bensemo ya Kiogoro konyoro bokonyi boborinkoria nabo igo bwene bwa maroire senchira ya busawa kanira gutayo Ayo mnaenda mango mwanchi umurigeri to kwargania senchira bene tukumanya senchira ereyo wekirano na bakwendera tanyara sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News mwanchi umurigeri boigo wetera website eti www.ndizitv.net Oriyo kaine kya chibitenerio gicha wekera senchira bene nigakoro kwa Sara Mumanyi eretriane Evelyn Osero Eliane Josephat Misingo kwarigana tanyara ko batogusanga muna kuru muchakano wekiro mwerio Emanye Jumatatu ense maso wekirano togo chaka kurwase county ya Kisii wasiritkola rero igati y'abasaye baba weso kyana gokorokorobekana kwa murembe kwikase cyabisi cyumo ime representative we county ya Kisii Doris Aburi aseba ko mumochya mono asogota isokya na wake kura yo muswada bw'ekibesa bu mwaka 2024 kurengana na baraboni go banyare ko bako mumochya asogota isokya litukori gwaka chikura abego goteba nigagendetse ko bagako atanyara ko bagwikirania amaganio yabari banyate ko babako mochora chinga kichecho boigo nigo banyara ko bako mochya egati y'abajumbe kurase county ya Kisii abanyate ko bagwakira umuswada uyo na gwetiwa ase bunga sabatebire nigora chikoba igurubene no cyasaba Kenya abasabo anena basbati nigo bamumochiriye donya na kumugania gotwara umusimamo ya nene karaba kwe murunganeria okomenta kwerigoririe bitamba byo bacenu ekeroba tero na donya na rorasu mustari mutu asokorwa obokonyobo na igo na bwenerteko baigera roboti rwasobo ikano nigo twarganira no muriketo Camilas Ongeta
Chingaki abananchi bagenderete kugikeria omuswada gw'ekibese bw'omwaka 2024 egati y'abachumbe ni gobono bamochirigwe asogwa kekura yogoitaba omuswada oyo. Huyu jamaa anaitwa Ruto, hata tunasangaa ni kama ana kijana, ana mtoto bwana, ni kama ana mtoto, kwa sababu mtu ako na mtoto hawezi nyanyasa sisi namna hii. Hii finance bill inanyanyasa wewe, mama yako, nyanya yako, watoto wako na kila mtu mwenye anakuja kwa hii dunia. Yes, hiyo ni raha yako, si ndio? Umekubali finance bill? Sijakubali. Ritsuko ria rero igati y'abasae ni gobesokia na korobekana goika chiabisi chio muyimenere pokisi dori saburi bakomomochia ase ogotaka ekura. Asa maretanga kujemi magisara. Itorega igaso komanyanga. Omongina twacha oreta tostana toto. Itwa motomo tavunge ato wakirisha kuna abasana nabangina. Nikuuliza hivi Donya, ulikuwa wapi? Yes, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Toko manyanga ya chiete gosenga yi. Bona akatwa mechando yabone ya torentere mechande sengenjo abana kinyaruka ngai bagoja ku spot sikatwa kutumia. Mutete motimia. Chimadre tukamaraje. Nyota osoka soro totebi ngai kware ngekede kure yarwa kuye. Manyanga ikware kujanga. Akimati kanyete yoko nyaka. Asa marita ngoro kumora. Omwana funze skuru ya Kisii National Polytechnic. Mimi ninajua tuachoreta baraiba torae. Si kututesa, jameni mnatutesa. Mama Donya ulikuwa wapi? Wewe ni mwanamke, unasimama kabisa. You want to support this finance bill. Unatutesa jameni, unatutesa. Sisi ni wasichana wadogo. Wewe kama umefika menopause, sisi bado tunanyesha. Tukisema tushike mimba, bado tutazana, tupate watoto diapers ndio tutatuandaa. Ulikuwa wapi? This financial bill is going to kill us. Chinga kiechio ni goba basabira abachumbe gwaka chikura n'ekisemi na kurwanerera oboene bwabo. Choose wisely. Mnatuangamiza sisi wananchi. Siandikwi kazi. Natoa pesa nenda kununua padi. Padi zinapewa free. Sasa natoa pesa ninunue padi. Wanawake mngesimama uko mbele mtuongelele, lakini nyinyi ni wanawake mnatusaliti. Why? We don't support this financial bill and we don't support it. Komenta nayo ni goba ene kiari tukoria nkiomba chikorobekana erio kugikeria omuswado yuo. Tafadhali kesho tutoke kwa wingi. Ikuumize ile inakuja, wacha itupate tukiwa huko nayo kesho. Tunakuja kesho na ubaya na tumekuja kuriasi hapa. This is the reality, Mr. President Ruto. It is going to be very worse tomorrow. Tomorrow we'll be here. Yes. Very tough. We are not going to tolerate nonsense. We can't be struggling this much about something that hata wewe mwenyewe unaweza control. We are coming tomorrow. Ana tuatane gari ya sotore. Ngoja tole biya. Eko atatabi na gari ngata wakilishe. Kuripoteria egeta seni kiao na meye mokia Ndizi TV. Yetaria nengoro kwa Kamilas Ongeta. Yomana muliki oito Kamilas togoska motwe ko batakana nobochori gwe kiama kia UDA bwanyare ko babugwikirana ange ni gobono ababwatani ahanene baria bakoboria ebirogo aime county ya Kisii banyara ko bakomerana hase omuyegoyo muhime obugategati bo mucyobo songo wasoko bekemero birimekiranu bose bobochori obwo kuko na chinga kiechiri ababwatani abekiama kia UDA baba kwena kiabuna emero birimekiranu ya beirege kobe kwa bose bobochori obwo kagero korekana chitariki emeronko ebe
2023 asikere batebna ni gobura chikokorekana asenchera yekerero na kuburia bananchi wesokia asobunge erioko bakira ekura abaraya barabe bakubarase amatukari busyo unagutomanya muri kyo ito sami yenda nigemero beri mekirana nyarire ko bage ko bao na boigo botereru koene kigwa hanene chinga kyo bochori obwo burachiko bwikirana one man one vote one man abarai bekiama kya UDA ase akaunti ya Kisii nigo basangirekana gukwanira obochori bwekiama kyo barakorekane bwangoiga. Kwanza kabisa hawa ambao tumekutana na wao hapa, tumekuwa na mkutano wa viongozi wa UDA ambao walitafuta kura 2022 na chama cha UDA, tena wanaenda kutafuta 2027. Nigo baunengia enchira obochori bwarakorekane iri banyore abarai abaya. Lakini la kubwa lile ambalo limetuleta hapa la kwanza la muhimu sana ni ya kwamba tumekuja kuangalia zile taratibu ambazo zitatumika katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 Ijumaa hii. Gukwana n'abarikia mangana nigo basaba bari berigetie asekia mekyo wesokia na gwaka chikura. Kamoranje bitukoria chuma wikeye mosoka sobonge abantu bari mwerigete muna aba UDA bari mwarenge bara wanachama mwakeremo chori viongozi bino kubazikire polling station. Ki polling station ichi koigorwa kuruchinza isato paka chinza kianda kiyamara kamoranje no chori kwecha gore moikerane chisenta chinyinge nchibaise ko tapuro up lakini rende anchi tochore abaranya u akuja kurai kia mwetu for the next 5 years. Finally abantu baminto gatuanchane tusikane tutuale unity. Aya nani gongo tebanga litukolia chuma ngo sorakero muntu ito nabakonya litukolia chuma libwata mangana amange amatanga nebinde bingi gaki bitu bito biko igo bisambili na nusu 3 tukura chiachatu igo onde bwensi nabo nabasoroira mosoka sobonge moswase bitu ogoeta mwake chikura gaki ekiama gito gia UDA nkebwa tu bagusi nekiama kere free kero muntu tigatiche akechikura erinde litukeri tonyora barai baguchaka ko ojenge ejamenge nigo baboria abaswati gwesokia kurwanira amabaga y'oborai eriyo na barabu babe ase oborai. Sofia Bodi ya Bungetauri Ward constituency. Ningependa kuwahimiza wamama wote mjitokeze kwa wingi ukapate kupiga kura, mpiganie viti kama wamama. Hii serikali yetu ya UDA imepea wamama jukumu, imewapea kipaumbele wamama wazimame kwa wingi wakuje kupigania viti zenye zimepeanwa kwa kila slot. From the grassroots tuko na nafasi za wanawake kupigania hizi viti. Mahali tuko na jenda, mwanaume anapigiwa kura na mwanamume pia anapewa kura. So serikali yetu ya UDA imepewa wamama jukumu wajitokeze kwa wingi tarehe 28 wapigiwe kura. Na wale wote wamesikia hii ujumbe nyumbani, mkuje tarehe 28 mpige kura ili tuweze kujenga chama yetu ya UDA hapa Kisii County. Kurende nigo basaba abarai korwa ase ebyama ao kwegwa oboene bwabo. Kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika jimbo hili ambayo hayatufurahishi. Na haya mambo yalianza na kudhalilisha viongozi MCAs wa Kisii County Assembly. Hiyo mambo ikatoka hapo ikaingia kudhalilisha wale wanachama ama members wote wa chama. Memba wa chama yeyote akishikwa akipelekwa hapa kotini, na sisi tunataka kuuliza serikali ya kwamba kama kuna injustices katika corridors of power, corridors of justice, sisi tunamuuliza Martha Koome akaweza kuangalia jambo hili, kwa sababu tunataka kila mwanadamu asua viongozi ama wananchi members wa UDA wapewe haki yao na wapewe justice kama wale wengine. Kwa ripoti ya Egetaseni Kiandize TV nkoro kwa Sam Miyenda. Miamano muri keito Samienda soroboti orurikana kirabona ababwatanya bainekire bunani oburachi gukorekana ase obuasi okwa misina rora bantabange besokirie ase ochikurwanirire biroge byo ase kyamekyo kya UDA ndona gosemerenga obotairu mbuchiko bokwene kiwese kurire kura omaiga twarorero kongusana na boigo bochori bwanyare ko bogutenire bo chinsemo aha kubatekana asikirige gotangani chigurube amini chi ase okonyoranga okomina na gochikwa bao rena misine entona rero na barai bari barasese abarasobora
iboniga na bara besokire ko ryebiro gebyo abagoteba ngana bo bagwatari bagarina nariyo kora ekiame kikiagera barbo mbuvugate ogokonya gosemba nyarako bagusirwo amone kiame gekwera borokirie ngamba bwata chingoro hakiri rende kibabwatari bagasobora imba kwa bane na barubi bagahibirengera byane do wanje muri eto goskabosio bunenjire moyo gotinya ekerengo kyobo chenu anene meye kaunti ya Kisii wodi ya Kyogoro anigo omwemse bwo gwadi yo Walter Muchache kubwatrana ne nyagitari ya Bosongo baba kwaligania umuroberio bwokorwa oborinkoria naboigo obugwenia bwa maroire au ase enchera ya busa wakanira gutayo ukora munandizi TV nigo omwemse bwo gwadi Walter Muchache bweganyara ko bagakweneke ngati yebitambukiro abisi ya nyareko bage koirerigo ikirania amaganio y'abamenya bo anene kweneke ngabanyara ko bakonyora obobwenia hase boigo muroberio urachikoba kogendera base amatukabere bono Muchache nigabaga kogokera umubaro bw'abantu abesokera konyora burinkore nakwenda kuruko bolia wecha sabanto gotauba gosego taibisase chinga akorende wesokya nakonyora obokonye bwagenkyo libagaliyo kweretera emichando asama tukabosira Ero yotubwate camp ya medical camp yiga igego kuna chise motion ya Kyogoro ward na abantu baito abandi bakuriyo tamba bakuriyo taro bakububasi asenge njiyogocha baligererigwe balingorigwe ondo bwato boroire buru mugaro yatamanyeti ai wa maryogo aenda chikula kuyo ekiagara tuwabeke medical camp yiga no kuligereringa abantu baito babere bakurwara abandi babere bagusira asobwa ngo tutagete nga Nyasaye atarayiro umuntu yatuteme ko mukonya asoko manyonga ukugwari gukwarange ai wa maryoga nyine egera bwene asenge nchoka ndogwanye umuntu uko koma nakubanga abantu byatulije samuna abana siasa tumurire sandu nchege tubone kina buri kondo mu musandu ngo nakiyaga rakie na arengerina ndete medical camp ande ndimpenkorete chinde erinde abantu baito hari yererigwe n'abakira so bongo muroche bapimwa marire rero rero ko sukari bipimwe amaiso kansa amaino iberera kana na marire andonsi y'umubiri malaria onse banyitano baraba bakurigije mabira anyitari ana babosongo medical center ko kwana trabarabo ekagaranga banka bacha egara bakonya abantu go ase team yane ku Walter Care na muruta mwana ora bya bajuri n'abantu bande bekenyero n'abantu be ward boss no barasenge nchuku bwate na corona ky'abantu baito bakurigije nago kiramono ugesa abantu baito bakigo ward asenge nchu mwacha sobonge n'abanyagitari babekire Chinga kiechio nigo mubaro omonge bamenye kurwase wodi ya Kyogoro banyara ko bagwikira na somo roberio yiboko lingoli ona boyo kwena no bubwenya hasi banyara ko babako muira ni rumwe MC obo Walter Muchache ngambi yamono ko bwatekana no roberio buno yo hasi boyo banyara ko bako mubori hagendere ko baga ko yaligania hasi chinga kiechio igoni go batebona nigo barache kumubwatsi ya Muchache asoko ineke abuna magendero aberega korokana ase wodi ya Kyogoro na mono kumugania ko gendera kubekumukya asokonya abamye becese mijo mwezi migwo ito kodire buyo toretera mariogo gaiga twagokire agasia kora nengia abanyagitari no bare gaiga ane na jarete bakabasonga Pascal Mari kantorbora ni kenarkiabora jarne gwe dan matangaso bana ole usana no murubedi elbuna na ikiri Kyogora soda wa minto bajiru bile ande murubedi muna kwa ndra ila ko kwanya wa minto gobe ko era banta mane na bagwire bando barwale de batamanye na bone gasho ko ne gashi ngira no weto ko ira bantu ta ko musha bantu kero kendo mushimiwa ni galetete binte biga kulingana no korengera likuwa yenga nyuma tutaranyara kwa kugorera abantu baite sanduki buno mu MC nga wakiru umuntu kura segete nga onyare kwa kurara agure sanduki nga agete namba gwani nga tigara arete ambulance yeye areta mona abanyagitari areta mona tent banyara kwa bakurwari abantu abaiga egere nyuma umuntu iga tarasira tunyare kwa batoko konyo buguma bwae ekina kyekerengera lyo mushimiwa gorto bari mujaje igenda etote abantu bakyogoro iga tigatubwate syo mushimiwa gorto bari mujaje gazi tobere magekaje ororekanira mu MCA obwate tabauti naba MCA babere Kyogoro wodi asaba tukamatambe agera twagache wodi ya Kyogoro tokonya abantu baito tushiki wodi do kimandira
Turengeye mo korwase kanyoro kya nyansa kya iyo gutoka ime ya Nyamache yasokire na usabobo konyi magega yo mwanchobo Serieta Brian Alex we myaka 13 gutwara umuchando bweriso oyo oireire gutarora byako bwatikana noko beto muyo Seriso ryaye soma konyate ko bagogwetanigo Alex Brian anyarite ko baga ko beto muyo Seriso ryaye cinga kyale ko baga ko butora chinyeni na boigo eyamate yaye nyara ko bagekwerege tambukero yo kumuiranya gitari kurende bakanyara ko bagotebigwa banyara ko bakoriyo bobwene asinya gitari chine nego ikira boniga nigo bagenda ko babosangererie nibo inde nyara ko bagego isana engana etaranyara ko bagego ikirana nanyana bani yamate yote babuna Brian oyo gosoma eklasi kya gatano na gatata seskuri y'uburoso ya Nyamache nigo umuchando yo omuirerere gutagendera n'ikisemi cyaye asogo tarora ikibogo kya muirerere wetera uburoro bonene mwana oyo iga nigo bakina na mama minto moibori uyo lengina koro oyo iga igeka kyumutinyo 10 mwaka orio eta akaboko rwara kerarwara akarusuka iga kairunya gitari akaberora akarusa chali after 2 days matuka yabere mwana oyo agachiko Kenya chingeni isika iga ekera ariko Kenya chingeni engoke karumutu yalengesika agachiko yogosa no muyo kamwaka elizo akarua akaironya gitari nera chenero akarwaliwa lakini nyumekera arwaliwa ebitoki mbia bolete ebibyabora akaira naka elinde birigu amanya koiro asenya gitari enene lakini aso ebitoki ebyo byabere bikongwa asenge njo mamu mto nene na atagete garama ya gitari ono nakieko era umwana obono taikorora buye gitabu skuru chiwikibe chaira lesiko nyumo mwarimu atebeta nga tarikora report blackboard abo igotari korora asakuru kunge gitabu agateba iraneka wikali irigwenjira yoko rwariu amana kwirane school tuguchusira ke bagateba lyatwalire egento ime getakire kwirwa asenya gitari anene elinde alingoli kubuya ne family twatemire kweriga iganari twasinyiru togo sabo motegeri onde bwenzi orai kwerio gere nanda nyore nchira yogo konyu umwana oyo atubwata okoboko erinde umwana yanyare koraina ne school Torigario mwancho murigario aliagena tukoba korekana isiko yorogongo ruwa agusi nigo monogeri bwe bunge Moses Masika wetangula anyale koba kubaboria abamenyi borogongo ruwa Mount Kenya banyale koba gutuguterare siasa chirengete obogesa ko nabwo kweneke banyale koba kubwatirana asekerenga gyo goikirania amagendero cya saba menyi bali banyale koba kubachora kwa na sensemo ya mwe imeye county ya Kirinyaga wetangula nigo boigo aboririe obumokorekana saba Kenya bonsi asabori abamenyane ne borogongo rwa Mount Kenya kweneke abuna ngoba mobale omoraiwese Dr. William Samuel Ruto chingaki chinyororo na boigoli bagaligi yalyo goikirania amagendere minsi ya Kenya inse yoburayibwaya na mono gusaba omorembe kwenekewa asaba Kenya bonsi. Tusisimame kila wakati kusema watu yangu, wandu ya nyumba. Ukisema wandu ya nyumba na wengine watabaki wapi? Kusupport President William Ruto. Tulizunguka hapa sana, hakuna mahali mimi kukanyaga hapa mlima. Na watu walikuwa wamechangamka. Hii serikali ni yenu. Hii serikali mlipiga kura kwa fujo. Imekuwa miaka 2 haijakwisha. Tunaomba tuwe kitu kimoja. Si lazima tutafute pesa. Si lazima tulipe ushuru. Ndio mimi nashukuru ya kwamba Papa Roma Wakenya hawa hawana shida na kulipa ushuru. Shida ambayo uko nayo tu kidogo ni ku make sure kwamba hiyo ushuru inatumiwa kwa kazi ya Togoskamo twenigo ababwatani bekiama gia Jubilee bakorawa muno muriki omonere bekiama ikyo Jeremiah Kioni banyene ko bagwesokia sobwango iga na gukwanera igoro yo kurubekana okukogenderete imeyense ya Kenya okwana samaga chamanene ye kiame ikyo mimucho Nairobi nigo abaraya bo babere bakwokoboko okurubekana okukogenderete imeyense ya Kenya kurawa nabasabe kegori ya Generation Z asikire baterera nigo bawucha kubabwatia soko enekiabuna obusibole bwabo bwabeire bokorrekana asinonya na bagenderete kumoche serikali ya Kenya kwanza asokomentera abakenye gurube. As a party we are fully behind the Generation Z na tutasaidiana na wao ama vile wagetaka. We cannot go
ahead of them. They are the ones taking the lead. Sisi tunafuata. Na vile minority leader deputy amesema ni kwamba this compound will be open. It will be available for any person who may want to get any kind of help. Tutakuwa na maji hapa. And if it is possible, we will see whether we can also have a doctor just in case there is somebody who needs to be lashed for any kind of help. And we'll continue thinking through and see what kind of help with the ideas. What kind of help can we be? Because we belong to this country. Vale no manyete bono ne via mabianya leko tuka ka weso kena gusiro korobekana uko umuchakano twaro chenga ne kyombeki kyabasaigio kage woso kira kino koranga nande siasa ngonya gosoerime kati ayo byo mebia magweso kena gusiro korobekana inyereke maya Jubilee ne kemo kirikira se obo mubodia bwo kwamereria serikali Azimio la Umoja One Kenya. Yes. Abona abantu babere bagokana a finance bill. Igo ninjire moyo ko ineki abunda ngwegerera bare aba Kenya kige kugera bakwa okoboko ingana yokorobekana ingana turanya ko batu kubatirinya na siritikoria rero kuberekana kungu wakorekana na bigori tukoria ngio manyareta ko bakoraria ngambanyara ko bagwesokia ase chinsemo ekiombe kyo bomo bwechi kanisa imense ya Kenya NCCK nigo baganirie serikali ko bategerera ebirero byabasaye abo bagarokanire bagwesokia na korobekana sekari bagoteba ndigo muswado finance billion yara ko bogweti urachiko bokobenekeri gurubenene anena so obokorerwa bwakira litoko ababwatani korwase ekiombe kyo nigo barulo kubore ochase abachumbe gotaitia omuswado w'ekibesa korende ebege goikiranirwa na korigererwa ase obuime asamaganio y'abakenya arabe agose amaganio y'abakenya bega goikiranirwa ase bakomoche mono igoro yo komenta kwebanko nigo baigo baganire abanyanyimbo udatumeka chinguru cha igoro chinga kichokoreto botereru ekero abasaye baweso kya gokora okorobekana korende korare murembe chinga kichosi. We have seen taxes, even taxation on import duties, making investors, even the local traders, unable to make anything out of the businesses that they are doing because of these heavy taxations. We therefore call upon our members of parliament in Isiolo County, in Meru County, and the whole country. Come Thursday, let them reject this bill, let it be sent back to the Treasury, let them go back to the drawing board and come up with a bill that is going to be possible to be shown that by the Kenyan citizens. And I think that way everybody will be happy to pay taxes and continue, because we know government depends on these taxes to render services to the Kenyan people. So please, these taxes are proven to be very heavy burdens on the shoulders of citizens. And when our young people go out there to picket according to what is provided in the Constitution, I pray the government not to meet them with heavy force. These young people are not harmed. They are only carrying water and a mobile phone. So please stop injuring them, stop maiming them, listen to them. Because what they are doing is their constitutional right. Therefore, without much ado, let us actually encourage peace and justice so that all of us can be satisfied and be happy to remain good citizens in this nation. Valino korobekano ko wa chire chinga kindo chegatia barai abukero kendo bagwategete chingwa na choko gosererie ke gori ke kiabasa banyareko bagweso kiboigo na gosabo kwabera nga nigo chingwa necho pachi watogeta senjere tabwenerete
timaze sigo baboire togo skamo tumancho molira nigo umuraibwa bake ase bunge eneno pia wandaya sentunende nerako bagweso kiana komocha serikali ya Kenya kwanza so tategerera ebirero bya ba Kenya nonya naboni gatebire ko bwatikano gwetigwa we finance bill nigo bono mo Kenya rachiko bagotware gurube enene yo gwikirania amaganyo aye akirari tukasatebire serikali ya Kenya kwanza nigegenda takoba giekunereria omo Kenya opio ni gabirega ko koboko ukurubikano kogenderete kwene kiwasinsemo chia chinsemo OMS ya Kenya na oteba buna baraikuru sebo mobwa azimio la umoja wa Kenya ubukwamiria serikali nigo baragendere ko goseko koboko engane yona ko bwatesio murubiri ubukurubikana waikaba Kenya banyorire obosbore asinonya na batere na chinga kinchororo amaunchoredio nabo igo gutuguterware ku muswado yogo korekana asatere na azimio nigo baragendere kuyoamiria. Any responsible government that is in power must be very sensitive to the feelings of the people that it leads. The Ruto administration must be reminded that they are not leading animals or non-living things. They are leading human beings. And when human beings speak to you, please listen. Please listen. And as a coalition, we fully support the actions currently being taken by the youngsters, Gen Z. We are fully behind them because they are speaking the truth to power. They have taken over the fight for the common person, and they are pushing it forward. So, and therefore, on this matter of the finance bill, it is not yet too late. That is my view. You members of the County Assembly, you know for sure that a bill is only concluded once it is assented to. We have just gone through the second reading. I am sure sense can prevail even tomorrow. And William Ruto and his team can withdraw that bill. Otherwise, for us, our position remains the same. And unless it is withdrawn and brought afresh, our position will not change. And luckily, our position resonates with the position of the vast majority. Magayo barwanireri bo bwene bwa mwanyabantu gatia bo Boniface Mwangi anifadani na bo Hussein Khalid kobeko biara amoneke omegerie gia DCI ni gobanyara koba gwikiwa ase chiabisiecho na bo igokolika orobot magayaye banyara koba bakobwato kwa niga babete bakobekwa biara kubwatkana no ko bwatani wasamangana yo kurobikano kukogenderete kwa mereria a finance bill asinonya na bo omwegererio bo yobo igo kaberu munachebino munene Justice William Tunga abaga kuyikeria egetambukero kyabo bisabo borendi asokwimukiye getambukire kyo na oteba kero mu Kenya nabwate obusibole bwa kiregento na igomba mbabwenete kwa walibaga lyo kwerwanirira. He said that they respect the constitution and the people's rights, okay? They said they know that they are supposed to protect lives and properties, okay? And what was also important is that he said abduction is a crime, okay? And so that was basically our discussion. There is a lot of stuff that happened when we went there. But the issue of abductions is not new. For those of us who are of my generation, they know there was the Gorokos, there was the Kwekwes, flying squads, killer groups, illegal groups within the police force. And I think that's what we have to basically tell the IG that those groups are subverting the law, abducting people, and so they've got to protect, uphold, and defend the constitution. That's all basically what we are saying.
And for some of us, we have been saying this since the 70s, okay? But I still think that it's the Constitution protects our lives, our properties, and the rights are very clear. If people demonstrate under that 7, the police are the ones who are supposed to protect them. Valinin ayanigo achire magayo mwaziri boborendi bwaime kiture kindiki go nyara kovaga okwana igoro yemeroberio serikali yanene ya wizara yagendete ko bekobeka na kwenekia oborendi gochiase bali bagendete ko babakorobekana kindiki nigabwa tukoroboti asama gacho Harambe House mu Nairobi anasabireka go kwanera asobwagare igoro yoborendi meyense ya Kenya ente munagendete kuburia n'abakenya kwenekio murembe nonya mangana kagendete korokana una talimaya igo ente nagendete kusaba no murembe na kuburia abakenya nene okorokorobekana ukukoro ko murembe edio gutanga ugusariwa kwenibo usiria magima kwa bantu egatia makongwanda mange ali akoretwa na mangana na ayo kiango kine kilia bwatuka nga ya serikali na banyanyimbo bachiko bakweneke banyare ko bakwene no burendi dioka onye okurubekana kurabe kwa omurembe nabo igonyora nigateba nga amandamana yo gosokorobekana uko nigo kubangere gosokoroberi go koreru sunrise eyonga gete chinsa chemambia kwikara chinsa kiri aroka nga sunset riyo bali ririkogwa haibono to kepara enseye moya botuko ibereiga igo wachire maminchaneri chiko agira na misio korobekana uko kero kenengo chine narigerere kalwata ukorobekana ko morembe abanyanyimbo kero keneri ntaba abanyanyimbo ngo chibale bagosa ekora kwanyora abantu ngorobekana bare nguga bare para go chiagu mbara asali kende barabu ngotenga bare para mocha ko barutera chitia gas ko barutera amache ngese ni numo ko basegeta bacha ke go sari ko rutamba yena go sari bindeni mate ekera bantu batararobekana nkwena na bale notice iri ucha se bitaseni byabanyanyimbo igo bayerera chinsemo aho bagutarira batabanya nkuru chiduko bagatagati bichiduka cya Bosongo igo tugutara labda toike ase university ya Bosongo ya Kisii yobono abanyanyimbo no bamanyete nga bayise gwetani gago igo bachire mamincha na kero kendikere nando nyore okorobekana kwangyo okongi nigo kurengete kwira chi petition amaganyo ya ekyombeke kyabasaye kuchiana ne kuchia saba bunge wali banyarete ko bagwakera ekura finance bill tisikurigereria abachumba bange babere bakomochiwa andase basaye mbagendete gutiana kegima na tubari go chukubakire kura hekero hikire obochori bwa 2027 kore ndo manje muri tisikurigereria kurobekana uko ni kwabere go koreta amakongwa mange twarira abantu bandi babere babusiria magima abantu orosho munyanyimbo lyo betaka babokaya kabaga kubutoka korende no kwegenda buna chingaki umuwaziri boborendi bweme kidore kindiki abereka ko bwatukoro turabene igoro yoborendi no kwegenda buna okorobekana okorobere go korekana abo ankyo ngo chikokorekana asenchera yo murembe eriyo gotanga usiko kyania amakongo ayo arabe gakoretwa kerekenga njevali nibo igono kwane kibune serikali yanyare ko bigi kubategerera ge kugera okorobekana ko kero kende ngoko bayichibu yemechanda bakenya bagwetera ige serikali nyare ko bekwana ali bagalia bene na gotegerera ebirero no kwembrungania kwa ekegoli ekegeke kyabasa abo bagoteba nigo bateneleta bayibuli babo na kero kende bali babatenelete bono nenganera abenye nchokigima kiroche abange babaraya ne kurochikanisa bagata era na matogo chiesa kegoli ekemunyare ko mukwibe imechanda yabo ambisi asere turerero ntobwa Sultan Timanyotinga ikwa mwira tato eti notice ade Shabana twabwire bona kogokora aho gete mono mpaka tabwa sauti igata tenga igachiete mase mwikira na asekimino ekiase timu ya Shabana yani tokobwe kogosolia ne timu eri ya Muranga Seals kanyara kobwe kweneke nego soria betege kweneki wa ime ya Muranga ase Shabana babete bakuyaka Muranga woria ya masebosa kineki oroke Shabana ne yemo hasta yego chia Shabana torebobe yona sana congratulations timu ya Shabana manyeta aseke bina no bya maiga gaiga nigo abange we babatyoterere betimu ya Shabana gati ya Bosultan banyara ko bagutwara omondo ko nganigo etimu ya nyara ko bikwira nigo asekerengo gya isekigima nyara ko bikorwa ase ensameria ya Kenya Premier League wameponea timu ya Gor Mahia na banyara ko bakoba abanyangongo asekimina no ikigya Kenya Premier League na barabo asentundende banyara ko bakorabya
Mwanchi muri bona yo mnayana manke tomirane chikuraga chinsa isatu na nitukumenya senchera ere yobwikira nugendero tonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital. Unera botambe wetra sensemo ya YouTube Ndizi TV News wetra se website ya www.ndizitv.net. Iretaria ne Evelyn Osero urene kyachibicha neryo gichawe kera senchera bene nigakoro kwa Sara Mumanyi. Elia negoro kwa Jos Fatamisi tuakoganeri oboligererio bya kwemero bya kubwatya ime Ndizi TV.